Twb yog peb lub zos ntawd tib tib tas zog pem qaum zos thiab ob sab zos ntug zos ces yog toj roob siab siab thaiv tag lub niag zos ti ti nyob hauv lub niag qab yiag zoo nkaus lub niag tais, ces muab hu ua zos Hav Tais no xwb. Mas nram qab zog mas nws ho tsis muaj roob thaiv lawm, dav dav ib ncua muag rau puag tim ub tiaj tiaj ua toj roob hauv pes. Ces nyob rau nram qab zog mas kuj muaj ib tug nyuag dej loj tsawv ntws los rau nrad thiab. Ces rov rau pem qaum zos qaum roob ntawd rau pem mas mus rau nraum ib lub nyuag zos Puab Thawj lawm. Ces rov rau nram qab zog uas tus dej loj ntawd rau sab puag tid mas yeej muaj ib lub roob, thaum ntawd peb hu ua Roob Nyuj, Roob Nyuj no. Mas ntsia ntsoov ntawm peb zos ntsia ntsoov puag tim lub niag Roob Nyuj tid. Lub Roob Nyuj ntawd tau ho hu ua Roob Nyuj no los nyob tim zos ntsia mas pom txij kiag li lub caj dab rov qab rau nrad, pob tw mas zoo nkaus li tus phaw nyuj ntag no na. Tiam sis tsuas yog tsis muaj taub hau xwb os, koj ntsia mas yeej muaj caj dab, muaj lub ntsov, muaj nraub qaum, tib tug duav saj cees ho muaj lub pob tw zoo nkaus muaj ko tw tib si no na. Lub roob ntawd ces peb yeej muab hu ua Roob Nyuj no. Mas tsis hais peb los yog cov daum nyob sab nraum peb qaum zos sab nraud sawv daws yeej mus nrhiav noj nrhiav haus, yos hav zoov rau puag tim lub Roob Nyuj tid ua ntu zus li. Tiam sis tsis hais cov daum los yog cov Hmoob hauv peb zos Hav Tais leej twg los yeej paub tias lub Roob Nyuj tid mas puag saum lub ntsov kiag uas qhov zoo nkaus lub ntsov nyuj ntawd mas muaj dab phim nyuj vais ces cov laus yeej tsis pub peb mus li os. Peb mus yos tid tsis hais tus laus tus hluas li los yog daum Puab Thawj Nplog li ntag, leej twg los yeej paub. Mus txog rau tim Roob Nyuj mas yeej tsis kam nce mus rau puag saum qhov uas zoo nkaus lub ntsov saud li na. Lawv mus deb kawg mas tsuas txog saum ib ntav zag uas zoo nkaus li txog ntawm cov uas zoo nkaus li qhov tav nyuj, cov tav nyuj ntav zag ntawm roob ntawd rov qab los rau hauv taw roob no xwb. Yeej tsis muaj neeg nce mus txog rau puag saum qhov uas zoo nkaus lub nraub qaum nyuj thiab zoo nkaus lub ntsov nyuj saud li. Ces lub caij nyoog sij hawm ntawd peb muaj ib tug txiv ntxawm mas tus txiv ntxawm no mas yog kuv txiv tus kwv kiag ntag, yog peb tus txiv ntxawm hauv tsev, yeej muaj hnub nyoog thaj tsam 30 tawm xyoo lawm. Peb tus txiv ntxawm no mas hu ua txiv ntxawm Kub, ho kuv txiv mas thaum ntawd kuv txiv hu ua Soob Tsheej, kuv txiv twb muaj hnub nyoog yog 50 tawm xyoo nyob lawm. Thiab kuv ob tug phooj ywg, ces peb txawm sib yaum mus yos hav zoov. Lub caij ntawd tab tom yog lub caij uas cov txiv qhib siav siav ntag, ces hais tias mus yos mus tua seb puas tau npua teb noj txiv qhib li cas. Mas peb tus txiv ntxawm Kub ntawd yog ib tug neeg uas thaum me nws tua cov phom plav phom mos txwv ib tawg ib zaug muab muab ceem ces raug nws ib sab qhov muag qau lawm. Ces peb tus txiv ntxawm Kub no mas nws cia li rhiab rhiab ntshai ntshai tua cov phom mos txwv ntawd lawm. Lub sij hawm ntawd tab tom tshwm cov phom uas tsib teg phom le nyaus ntawd, phom liab hau ntawd ces thaum ntawd peb txiv ntxawm Kub tua ces xyov yog ua li cas no, xyov yog av ntsaws phem hauv phom lawm los xyov yog ua li cas ces cov niag phom tawg ces raug peb txiv ntxawm Kub sab niag qhov muag sab laug ntawd cia li qau. Ces peb txiv ntxawm Kub cia li ntshai tua phom mos txwv phom luam li na, ces txij ntawd los mus ces peb txiv ntxawm Kub yeej tseem tua phom thiab tiam sis tua phom kej phom Hmoob lawm xwb os, ho yog lwm yam phom mos txwv ces peb txiv ntxawm Kub tsis tau luag tua li lawm. Ho yog phom kej phom Hmoob no ces peb txiv ntxawm Kub ho tseem tua thiab. Ces lub sij hawm ntawd ces kuv nqa ib rab phom kej plaub dos, peb txiv ntxawm Kub nqa ib rab phom kej plaub dos, thiab kuv ob tug phooj ywg, kuv ob tug phooj ywg ntawd mas muaj hnub nyoog zog kuv lawm, 20 xyoo lawm. Nkawd nqa ib leeg ib rab phom liab hau phom liab nyaus phom tsib teg ntawd, ho kuv txiv uas hu ua Soob Tsheej los nqa ib rab phom tsib teg ntawd thiab. Ces peb txawm mus lauj, peb txawm npaj ces peb txawm sib yaum mus yos hav zoov. Ces peb sawv kev noj tshais ntawm zos tag ces ntuj taw ntawm zos mus ib hnub, ua nws hnub qaij kiag tim npoo ntuj peb mam mus txog rau puag tim roob nyuj na, deb kawg. Ces peb mus txog rau tim roob nyuj ces yeej lig tsawv lawm, tab tom muab tau chaw pw xwb ces peb mus muab tsuag tsuag tau ib qho nyuag chaw pw ces twb yuav tsaus ntuj lawm. Thaum ntawd mas txom txom nyem yeej tsis muaj moo li os thaum ntawd. Tiam sis mas kab tsaus ntuj yeej quaj zom zaws ho puj daum dab laug saub zom zaws tav caij neeg mus teb lawm ntag na, los teb los ntag. Lub sij hawm ntawd yog muaj moo mas ntshe 4 moo 5 moo lauj. Ces kuv txiv txawm hais rau peb tias cov hluas ua tau tsev lawm, sawv daws mus sib pab txiav taws na, yuav tsaus ntuj sib pab txiav taws thiaj tau taws rauv. Es peb mus txiav taws no ces kuv txiv yeej hais rau peb hais tias kom txhob kwv, txhob luag, yog yuav nqa ces txawm nqa, ho yog tsis nqa thiab tsis luag ces kom txawm kwv xwb. Ho qhov uas luag mas txwv tsis pub luag li lauj, yog tsis kwv ces kom nqa, tsis nqa ces kom kwv xwb, ho txiav tau los mas txhob coj los tso nrov poog, kom coj los txog mas maj mam tso zoo zoo xwb. Vim lub teb lub chaw qus qus ces kuv txiv lawv mas lawv yeej ntsib tsum ntau lwm lawm ne, ces lawv paub paub lawm hais tias ua li ntawd mas tsam muaj dab phim nyuj vais txhaum, dab phim nyuj vais li ub li no thiab. Tim lub niag roob nyuj tid los kuv txiv lawv yeej paub hais tias muaj dab phim nyuj vais no ces mus yos los yeej tsuag tsuag. Ces peb lob taws tsuag tsuag tag nrho ces taug kev tuaj ces yeej xuas phom kej tua. Thaum ntawd mas tab tom nyuam qhuav, Hmoob nyuam qhuav tsim tau phom kej lauj, ib rab phom kej no mas yog ob choj ob choj na thaum ntawd os. Ces peb kuj xuas phom kej tua taug kev tuaj ces kuj tua tau ob peb tug nyuag nas txheeb thiab cov nyuag nas ncuav ces kuv txiv txawm hais rau peb tias cov hluas, teb chaws no qus qus, nej yuav ua hmo no txhob muab cov niag nas ko plhov, txhob muab hlawv, muab maj mam ntub dej kom noo noo npliag npliag es muab npog rau hauv qhov tshauv kom sov so es ib pliag muab coj los dob xwb os, txhob muab hlawv. Ces peb yeej ua li ntawd xwb ces tseev cov nas noj hmo tag ces nyuam qhuav yuav pw xwb ntag, ua cas cia li rig ruaj tooj no ntawm ntug cub ua nws txim taws mas ya liab vog ho plua tshauv ncho pa lug teb. Peb sawv daws tib tsaug ntsia no ua cas tib tug niag liab npog muag ua luj luam luj luam ntawm ntug cub. Ces kuv txiv txawm hais rau peb tias, Au, cov hluas, ua cas txawv ua luaj? Thaum ntawd mas peb ntho phom nkawb nkaus ne, kuv thiab kuv ob tug phooj ywg mas ntho phom nkawb nkaus tab tom ntho phom tias yuav loos phom rau. Ho kuv txiv thiab tus txiv ntxawm Kub nkawd mas nkawd yog neeg laus ces nkawd paub paub lawm. Ces kuv txiv txawm lub ncauj tsis hais los lub siab yeej xav tias, Au, tej zaum yeej yuav tsum tsis yog liab npog muag lauj, yuav tsum yog tej nyuag npab ntev lawm ntag, tiam sis kav liam txhob thab. Ces kuv txiv txawm hais rau peb, peb yawg hluas, kuv thiab kuv ob niag phooj ywg tias tej zaum liab npog muag pw saud ces peb rauv taws hauv no ntshawb ntshawb pob pob ces ntshe liab npog muag poob xwb es kav liam puas chawj muab niag pas dig rau kom mus rau nram hav khaub no ces kuv cia li xuas ib niag tog tw taws ntev tsawv ntshe muaj li ib dag ntau uas luaj caj npab ntug ntawd muab tshum muab dig ces niag liab npog muag cia li nkag ua luj luam luj luam rau nram hav khaub lawm. Ces peb pw zoj ib tsam ib tag hmo dua xwb ntag, peb peb tug hluas dab ntub loj loj peb twb tsis hnov ces kuv txiv mam tsa peb ces peb sawv los mloog ces kuv txiv thiab txiv ntxawm Kub nkawd twb sawv los zaum tuav rawv phom lawm os. Ces peb peb niag hluas kuv txiv muab peb tsa tsa ces peb mam sawv los zaum. Ces peb sawv los zaum los peb pheej tsis ua zoo mloog ces peb pheej tsaug tsaug zog ncaws nruj nris ces kuv txiv tias, Nej ua ntsuag tsaug zog, nej mloog seb dab tsi pheej quaj quaj no ces thaum ntawd peb sawv daws mam mloog ces pheej quaj li nploos quaj no na, pheej ua twg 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 no nram kwj ha tuaj. Peb pw ze ze kwj ha ne, ces pheej ua twg twg ua tuj twg tuj twg nrad tuaj tsis deb li ntag. Deb kawg los nyaj tsuas muaj li ib lub ntsis ntoo xwb ntag. Yog nyob li tias nruab hnub txhob fab fab ces yeej pom tias yog dab tsi ntag no na, tiam sis tsaus ntuj thiab niag fab fab ces tsis pom, tsuas quaj tuj twg tuj twg nrad tuaj xwb ces thaum ntawd ces peb sawv daws peb hnov thiab ces peb mam ntshai ces kuv txiv thiab txiv ntxawm Kub nkawd twb sib sib ntxhi sib sib tham lauj. Lawv yog cov laus ces lawv paub paub, lawv ntsib ntsib tsum dhau los ces lawv paub paub ces ntshe nkawd twb sib sab laj lawm. Ces kuv txiv twb hais rau txiv ntxawm Kub hais tias, qhov no mas peb twb los txog tsev kuv txiv mam tham na, ces kuv txiv ntxhi rau txiv ntxawm Kub tias, npaj koj rab phom kej os, peb cov phom luam no mas tsis hais qhov tua li na, cov tsiaj no mas peb tsis hais qhov tua li na, phom luam. Npaj koj rab phom kej, tso ib nkawg mos txwv tooj rau hauv thiab tso ib nkawg mos txwv nyiaj thiab tso xuab ib lub qe ciab rau hauv, thiab tshooj ib qho sib xyoob rau kom txhob laub. Es koj rab phom kej thiab rab qoos, cov hluas ces cov hluas tsis paub tab ces koj twb yog tus paub tab ces npaj koj rab phom kej zoo zoo. Yog tsis muaj dab tsi los xij, yog muaj dab tsi no ces hav zoov nuj txeeg li no, yeej tsis muaj neeg tuaj yos hav zoov li. Yuav nyiam muaj dab muaj tsov yog neeg los xij na, thaum twg kuv hais rau koj tias qhuab kiag no ces koj tua ntag. Ho peb cov phom luam no ces tsis hais qhov tua li, tua cov dab no yeej tsis khoom li na. Es cov hluas tsis paub ces hais li no rau koj mas kuv txiv nkawd yeej sib ntxhi li ntawd lawm na, kuv txiv thiab tus txiv ntxawm Kub nkawd yeej sib ntxhi li ntawd thaum uas pheej quaj tuj twg tuj twg nram kwj ha tuaj. Ces pheej quaj quaj li ntawd ces ntsiag ces ib pliag ces pheej ua txuj txwv txuj txwv mas yeej hnov ua txuj txwv txuj txwv li cov niag aub uas liam txwv los es muab muab mub es mub tom tom es pheej ua txuj txwv txuj txwv li koj muab khi rau ntawm tib tog tsev ntag. Ua nploos quaj quaj li ntawd tag ces pheej ua txuj txwv txuj txwv li ntawd ces tuaj kiag ib nthwv cua muaj zog tsawv. Nthwv cua no mas kuj tuaj ntshe yuav muaj li kaum tawm nas this ntag. Ces kuv txiv, thaum ntawd mas kuv txiv lawv peb cov niag khau npliab uas nyob toj siab mas ib txhia hu khau npliab ho cov hluas nim no mas ntshe hu ua khau khiab no. Thaum peb rau cov niag khau npliab ntawd mas tu thiab puas los peb tsis pov tseg ne, kuv txiv lawv yeej muab khaws ces hlais tau tej tug tej tug loj ntiv tes ntsaws hauv hnab ces mus yos hav zoov ces tau siv, tej thaum ces tau rauv taws lauj, tej thaum muaj xwm txheej li ntawd ces tau coj los hlawv no ces pheej quaj quaj li ntawd ces kuv txiv muab thau tau ob peb tug niag khau npliab uas muab hlais tau tej tug tej tug loj ntiv tes ntawd coj los hlawv rau hauv qhov cub ces tsw ntxiag thoob plaws lub niag hav zoov lub niag kwj ha ntawd ces nthwv niag cua ntawd cia li tu, ho qhov niag pheej ua tuj twg tuj twg thiab ua txuj txwv txuj txwv ntawd cia li ntsiag ces kuv txiv hais rau peb cov hluas tias tsis muaj tsi los, tej zaum yog tsiaj hmo ntuj xwb, tsaug zog los kom peb kav tsij pw ces peb pw ces xyov kuv txiv nkawd nyob nkawd thaum twg nkawd mam pw na. Ces pom kev ces kuv txiv nkawd tsa ces peb sawv ces ua tshais ces noj tshais tag ces kuv txiv txawm hais rau peb peb tug hluas tias hais li no rau nej cov hluas, nej peb tug hluas no seb yog nej tsis tshua tau luag los nej mus ua ke, mus yos hav zoov nej mus ua ke mas. Ho kuv thiab txiv Kub wb yuav nce no rau puag pem roob wb mus xyuas seb puas muaj npua teb noj txiv qhib li cas. Wb mus xyuas seb puas muaj npua teb noj txiv qhib. Ib tsam tav su xwb tsis hais wb tsis hais nej tau tsiaj tsis tau los sawv daws rov qab los ntawm chaw no. Es yog tau los thiaj pom qab los ua chaw nyob li cas ntxiv, ho yog tsis tau los thiaj pom qab los sib tham seb yuav tshais chaw li cas. Ces peb peb tug hluas kuv thiab kuv ob niag npawg peb txawm nqis raws kwj ha ntawd rau nrad lawm. Kuv ob niag npawg mas nkawd yeej muaj hnub nyoog dua kuv ces nkawd nqa leeg rab phom tsib teg, ho kuv mas kuv nqa tib rab keb xwb. Ces peb txawm nqis kwj ha ntawd nrad, ho kuv txiv thiab txiv ntxawm Kub nkawd txawm nce ntawm peb qaum chaw pw ntawd rau puag pem roob lawm. Ces peb peb niag hluas ces muab hais los ces yeej tais tais caus thiab mas peb cov hluas na, lub sij hawm ntawd hav zoov loj hav zoov daj hav zoov dub li tej laus hais xwb ces yeej ua nim no tsis tau luag li ne, yus yeej tsis tau mus txog dua li ces nyuam qhuav mus thawj thawj zaug xwb ces ntshai tshaj plaws ces ntshai tsov ntag lauj. Lub sij hawm ntawd, lub sij hawm ntawd tab tom yog lub sij hawm uas tsov nrov nrov thiab ne, ces ntshai tsov thiab ces peb peb niag hluas peb lam mus xwb, peb yeej mus ze ze ntawm chaw pw xwb, mus nram kwj ha xwb. Kuv txiv thiab txiv ntxawm Kub nkawd nce rau pem roob ces ib pliag ces txawm hnov kuv txiv rab phom tsib teg nrov ob teg sib nthav pem tuaj ces peb txawm xav tias, Ub, tau tsiaj ntag lauj, kuv txiv nkawd tua npua teb ntag. Ces peb peb niag hluas ces peb tua tsis tau dab tsi li na. Kuv ob niag npawg nkawd ib leeg ib phom tau ob niag poj ho huam, ho kuv ib phom tau ib niag lau nraj xwb ces peb cia li khiav los pem chaw pw no, twb tsis tau tav su peb cia li los pem no lawm. Ces twb tav su dua ces kuv txiv nkawd mam los ces nkawd tua tau tug twm npua teb loj tas zog, tus twm npua teb ntawd mas ntshe yuav muaj li yim taus cuaj taus lauj. Niag kaus twb ntev nkaus ib tug ntiv tes ne. Ces kuv txiv nkawd muab niag npua teb ntawd txiav lub niag taub hau, kuv txiv ev lub niag taub hau thiab ev cov niag siab ntsws, ho kuv niag txiv ntxawm ev ib ce niag tes loj tsawv hnyav tsawv ces nkawd ev ob niag txog siav qhi los txog ntua ces, ub, tau npua teb lauj. Ces kuv txiv txawm tias, Ua no cov hluas, ib tug nyob ntawm chaw no ua su rau peb noj tshaib plab heev, tso ob tug nrog Kub wb rov qab mus pem roob mus ev npua teb. Wb ev tsis tas npua teb ntau ntau, wb ev tsis tas niag npua teb loj tsawv ces thiaj li tso kuv ib niag npawg ua su. Ces kuv thiab ib niag npawg wb thiaj li nrog kuv txiv thiab txiv ntxawm Kub nkawd ces peb thiaj li mus ev npua teb pem roob lawm. Ces peb mus txog ces ub, niag npua teb loj kawg ces txawm muab phua, ces peb plaub leeg ces muab phua tau plaub sab ces peb ev ib leeg ib sab. Ces peb ev los txog ces niag npawg nyob nram chaw no twb ua su siav. Ces tsis muaj dab tsi ces yawg muab ob niag ho huam uas tua tau ob niag poj huam ntawd coj los dob ces muab hau rau peb noj xwb twb tsis tau luag ci. Ces los txog nram no ces peb los so ces tav su dua lawm thaj tsam 3 moos lawm thaum ntawd. Ces kuv txiv kom peb mus txiav xyoob los ua tsuav ntxaij yuav qha nqaij ces kuv txiv thiab txiv ntxawm Kub nkawd txawm muab niag npua teb ntawd txhoov tsuag tsuag txhoov tsuag tsuag txhoov tsuag tsuag li ntag, muab daim niag tawv laws ces txhoov tsuag tsuag ces kuv ob niag npawg txawm hais rau kuv txiv peb tias, Ub, nqhis tawv npua teb ci heev, nyob tom zos cov laus tua tau los mas ci noj qab heev li, sim muab ib daim ci peb noj seb no ces kuv txiv xav xav ces kuv txiv kuj txawm hais rau ob niag phooj ywg tias, Ci los ci mas nruab hnub nrig no nyaj tsis muaj dab tsi os, nyaj tsis muaj dab tsi, yog cov hluas nqhis nqhis los muab ib daim ci rau peb noj seb ua su. Ces ob niag npawg txawm muab ib daim ntshe luaj nkaus li ib xib nrhab ntag na, coj los rho plaub tsuag tsuag hlab tsuag tsuag ces muab rho plaub ua dau dig tsuag tsuag ces muab suam tsuag tsuag ces muab nphoo kiag ntsev kua txob rau ces muab ci kiag ntag lauj. Ces nrog txi txej txi txej txi txej rau hauv qhov cub ntag lauj thaum ntawd na. Thaum ntawd mas lig tsawv ne, peb twb mus ev npua teb los ces ntshe twb ze yav 5 moos lauj. Ces nrog txi txeg txi txeg hauv qhov cub ntag ces cua hliv laws ntag na. Ces txawm sib tog nqis nqes nram kwj ha tuaj ntag, nram qhov uas nag hmo quaj tuj twg tuj twg nrad tuaj. Sib tog nqis nqes nrad tuaj ua cuag li mab dais ntag, ib pliag ua cuag npua teb ntag. Ua ib nrad tuaj ces cua hliv ntws ntag ces kuv txiv txawm tias, Cov hluas, muab tshem, muab tshem, muab ob daim niag nqaij npua teb hauv ko tshem, txhob muab ci lawm, muab tshem, mloog seb dab tsi quaj. No ces kuv ob niag npawg tias, Es peb twb tsis tau noj su ne, muab tshem ces kuj tsis laib tsis noj ntxuag mov lawm, mas noj mov qhuav kav liam, muab tshem txhob ci lawm. Kuv txiv mas kuv txiv paub paub, kuv txiv ntsib tsum ob peb zaug kuv txiv paub paub os. Ces ob niag npawg txawm muab ob daim niag nqaij npua teb hauv tshem coj los ib rau hauv tsev pheej suab lawm. Ces peb sawv daws cia li zaum mloog lawm xwb na thaum ntawd. Ces kuv txiv thiab txiv ntxawm Kub nkawd tab tom rau rau siab muab tus niag npua teb ntawd txhoov tej daim tej daim luaj ob nti peb nti ob nti peb nti muab qha saum tsuav ntxaij ces peb sawv daws cia li hab nuv mloog xwb lauj. Ua npua teb sib tog mas nrov vij voog nram kwj ha ho sib tog nqis nqes ua ib awg nram kwj ha tuaj mus nkaus ib pab npua npoj li ntag. Thaum ntawd mas cua yeej hliv laws thiab os. Ces peb cov hluas ces peb ntshai lauj, peb tsis paub ces peb ntshai, yeej paub tias yog dab tiam sis tsis paub tias xyov dab tsi ces peb ntshai ces kuv txiv saib peb ntshai heev ces kuv txiv thiaj li hais rau peb cov hluas tias, Txhob ntshai, nyaj tsis yog dab tsi, tej zaum npua teb xwb, tej zaum npua teb noj txiv ntseej npua teb sib tog xwb. Nej cov hluas txhob ntshai, txhob ntshai es ob daim niag tawv npua teb ko txhob muab ci lawm, muab tso rau hauv niag raj xyoob hauv ko es lam muab hau rau ntsev kua txob me ntsis rau kom peb tau ntxuag hmo xwb, txhob muab ci lawm. Ces peb cov niag hluas ces peb lam ua hmo noj xwb os, peb ces yeej tsis kaj siab li, tsis tau luag li ntag. Ces kuv txiv thiab txiv ntxawm Kub nkawd ke mloog thiab ke muab cov niag nqaij npua ntawd txhoov tsuab tsuab tso saum tsuav ntxaij tag nrho ces twb tsaus ntuj ntag lauj, kab tsaus ntuj ya zom zaws ho kab tsaus ntuj twb quaj zom zaws ntag na lub sij hawm ntawd. Ces cua hliv laws ntag ho thaum ntawd ces kuv txiv tias, Rau hmo tsuag tsuag, rau hmo tsuag, kuv yuav ntov pob ntoo seb. Rau kiag hmo thaum ntawd mas yeej ua ib ib awg awg nram kwj ha li ntag na thaum ntawd na. Ua ib ib awg awg nram kwj ha ho ri ri ruag ruag ri ri ruag ruag kig kig kuag kuag nram kwj ha ho npaum nkaus dab tsi nram kwj ha li ntag, tsis deb nrad li ntag. Deb kawg los ib lub ntsis ntoo xwb ne, tsuas muaj li 30 mev 40 mev xwb, ib lub ntsis ntoo loj ntawd xwb ntag. Ri ri ruag ruag ti ti tuaj toog ib ib awg awg zib zib zeb zeb nge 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 nram kwj ha tuaj ces peb rau kiag mov ces kuv txiv ntov pob ntoo tag los tsis ntsiag ces kuv txiv, Noj mov, noj mov tsuag tsuag seb yuav ua li cas thiaj pom qab ua. Ces peb lam noj mov xwb los noj tsis tsheej mov li ces ke noj mov ke mloog ces noj mov tsuag tsuag tag nrho xwb ces muab kauv tsuag tsuag cia, tej lauj kaub tais diav muab ntsag tsuag tsuag, tej mov muab qhwv tsuag tsuag cia, ho nplooj tsawb dua tej nqaij ntawd noj tsis tag, muab raj ntsaws, muab nplooj ntsaws kiag rau hauv lub niag raj tag nrho ces tsaus ntuj kiag ntawd lauj. Thaum ntawd na tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag ntawd na. Thaum ntawd yeej tsis tau muaj teeb taws li ne. Thaum ntawd na txom txom nyem yeej tsis tau muaj teeb taws li ho, twb tsis tau muaj cov niag ntais roj li nim no thiab, muaj cov niag ntais ntawd xwb thaum ub, muaj cov niag ntais ntawd uas Fab Kis siv siv ntawd xwb. Ces yeej tsis pom qab ua li cas li ces kuv txiv thiab txiv ntxawm Kub nkawd rov qab sib sib ntxhi sib sib tham ntag, xyov nkawd tham nkawd li cas lauj, ntshe nkawd rov qab tham li qub los cas, nkawd rov qab tham tias yog muaj dab tsi mas yog tshwm qhov twg mas kom uas txiv ntxawm Kub xuas yawg rab phom Hmoob es xa tso quav ciab thiab tso qe nyiaj rau hauv es xuas phom Hmoob tua mas thiaj qoos no na. Ces nkawd sib sib ntxhi li ntawd tag ces kuv txiv thiab txiv ntxawm Kub nkawd, kuv txiv txawm, thaum ntawd mas peb cov hluas mas peb yeej txawj txawj fiab cov niag kawm qhov muag os. Ces kuv txiv txawm hais rau peb tias, Ub, yuav ua cas lauj cov me nyuam lauj, ua heev dhau lawm tus no, tus tsiaj no ua heev dhau. Thaum ntawd mas twb hem peb ntev los ne, hem puag thaum tsis tau noj hmo, peb twb noj hmo tag twb lig ib tsam lawm. Nws tseem hem tas zog ntag ces kuv txiv rau rau siab muab cov niag khau npliab coj los hlawv. Thiab thaum ntawd mas kuv txiv nqa tau ib co niag kua si, ib niag hnab kua si nkaus, nqa tuaj pem hav zoov tuaj yos, yog tsis tau nqaij los thiaj tau noj ntxuag mov no ne. Nqa ib co niag kua si thiab nqa tau ib thooj niag leej faj ntshe yuav luaj nkaus niag poj qaib dib ntag lauj, luaj li ob lub niag nrig sib puab ntag, luaj nkaus cov niag nquab dais ntag lauj. Kuv txiv yeej npaj thooj niag leej faj loj loj thiab ib niag hnab kua si thiab cov niag txiv siav thiab cov niag uas peb Hmoob pheej hu hais tias cov niag uas dab tsi, xyab txob na, cov niag xyab txob ntawd na, thiab kua txob qhuav thiab cov niag khau npliab ces kuv txiv ib sij pov ib qho ib sij pov ib qho rau qhov cub ces thaum cov niag ntawd tsw zom zaws ces peb txham cuag dab tsi ho cua tus zog ntag na, cua tus zog cua tsis tshua hlob ho ua sib tog ib ib awg awg nram kwj ha ces ntsiag zog ntag, quaj yau zog lawm. Ces kuv txiv txawm hais rau txiv ntxawm Kub thiab peb cov hluas tias, Cov hluas lauj, tsaus ntuj tsaus teb nti li no yuav mus tsev los tsev nyob deb thiab tsis muaj teeb thiab, taws tsau xwb nyuaj nyuaj, tuaj ib hnub diam thiab las as, peb yuav rov qab yuav ua cas? Tsam no ces kawg npua tiv aws, kuv rau rau siab hlawv cov no nej cov hluas thiab kwv Kub, nej muab yav niag xyoob ntawm koj coj los txiav fiab kawm qhov muag npaj na, fiab kawm qhov muag, yog saib zoj tsis khw txaus maub mus tsev ces ntim tsuag tsuag cov nqaij npua no ces peb maub mus tsev ntag. Ho yog tias ib tsam hlawv hlawv cov no rau nws ho nyob nws lawm tsis muaj dab tsi lawm no ces tag kis pom kev tso peb rov qub yeej cum xwb los ua cas lauj. Ces thaum kuv txiv hais kom peb fiab kawm qhov muag ntawd ces peb ntshai lauj, paub tias thaub ntshai thiab lauj, txog txij thaub kom fiab kawm qhov muag npaj khiav xwb ces ntshai ces peb cov hluas mas peb haj yam ntshai na thaum ntawd na. Ces peb cia li muab ob yaj niag xyoob ntev tsawv ntawd uas txiav los tau ntawd fiab phua fiab kawm qhov muag. Ces peb fiab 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 tau ib leeg ib lub kawm qhov muag, fiab tau peb lub niag kawm qhov muag loj tsawv ntag, txaus ntim nqaij npua teb lawm ntag. Ces kuv txiv ib sij pov ib daim kua si hauv qhov cub, ib sij tsoo ib thooj leej faj pov rau hauv, ib sij pov ib tug niag daim niag yas khau npliab rau hauv thiab ib sij nphoo ib co niag noob uas xyab txob rau hauv qhov cub thiab cov niag noob txiv siav ces tsw ntxiag ho ib sij tsuab ib teg, ib sij tsuab tsib rau lub kaum tawm lub kua txob qhuav pov rau hauv qhov cub mas peb lub niag tsev xov ntom ntom thiab mas lub niag tsev pheej suab xwb tiam sis xov ntom ntom thiab mas tsis paub hais. Peb mas qhov muag mas liab tag, hais lus tsis nrov li, hnia cov niag pa ntawd thiab ntshawb peb mas npaum nkaus li ntshawb nas kos hauv qhov xwb ntag. Ces ua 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 ces ib tag hmo dua ces ntsiag cua tu ho qhov ua ib awg ib awg sib tog zib zeb ho quaj xim nqiab ho sib tsoo vij voog sib phoom vij voog, ri ruaj tig tig toog toog nram kwj ha nrad mas ntsiag. Thaum ntawd ntshe twb yuav kaj ntug mas ntsiag ces peb mam li pw ces mam li tau ib leeg ib tsig dab ntub ces pom kev txoog. Tab tom pom kev txoog hnub twb tsis tau tawm na, nyob hauv hav zoov tseem pos huab zig ho tseem ua nim no twb pom kev tsis tau tseeb ne. Nyuam qhuav pom kev txoog ntawd xwb ntag, hnub twb tsis tau tawm. Ces peb twb sawv los ua tshais ces peb tseem ua ua tshais ces ua cas cia li pag no pem roob tuaj ntag lauj, tua tib phom pem roob tuaj ntag. Kuv txiv, leej twg tuaj yos hav zoov pem thiab los ua li cas? Ib pliag rov qab pag no pem roob tuaj ob phom ntag na. Thaum ntawd mas hnub twb tsis tau tawm, hauv hav zoov tseem pos huab zig ntag na. Ces kuv txiv mloog mloog ces kuv txiv, cov hluas, ua tshais tsuag tsuag, noj tshais tsuag tsuag peb yuav rov qub yeej cum. Hav zoov daj hav zoov dub nuj txeeg li no es yuav ua cas lam muaj Hmoob tua phom pem tej pem tuaj na, tu nag hmo xwb ntag, kav tsij npaj tsuag tsuag peb noj tshais peb yuav rov qab no ntag. Thaum ntawd ntshai ntag. Ces peb sawv daws ua tshais noj tsuag tsuag, muab cov niag nqaij npua teb ntawd yeeb zog yeeb zog ntawd coj los txhoov tsuag tsuag txhoov tsuag tej thooj luaj nkaus ntiv tes ces pov kiag rau hauv lub niag tog raj xyoob, tso kiag dej rau, tso kiag me ntsis ntsev me ntsis kua txob rau hauv. Ces peb ua tshais noj tsuag tsuag ces twb tsis tau noj tshais ne, cov niag nqaij hauv lub kaub nyuam qhuav npau nto xwb ces tos peb pom tam sim ri ruaj toog no pem peb qaum tsev ntag. Ces peb ntsia na sawv tib tug hab nuv pem ntag, tib yawg Hmoob thiab ntag, tseem hluas tsawv ntshe nrog peb ib phaum xwb, tib tug hluas xwb ne. Tus yawm ntawd na nqa tib rab phom Hmoob thiab ntag, taw liab xwb, hnav tib ce khaub ncaws Hmoob yam li peb thiab ntag. Thaum ntawd siab ib rab txib ib rab nyuag riam thiab nqa rawv rab nyuag phom Hmoob ntev peb dos, sawv tib tug hab nuv ntawm peb qaum chaw pw lawm ntag lauj thaum ntawd na. Ces ua rau kuv txiv peb sawv daws yoob tag li na, peb twb tsis nco pom, tos nco ri ruaj luaj toog no zoo nkaus li tib plhaw saum ntoo los xwb. Peb tawm plaws hauv tsev ntsia tsa muag ntsia sawv tib tug hab nuv pem lawm ntag. Tib tug tub hluas Hmoob xwb ntag, tiam sis mas tib tug mas dub dub tawv, koj ntsia mas yog Hmoob tiam sis mas dub dub tawv ho tib tug paij txig no tas zog na, nws ntsej muag loj loj dav dav ho. Koj ntsia kiag tus xeeb ceem xwb mas koj yeej paub tias tus ntawd mas tsis yog neeg li lauj. Ces kuv txiv yoj yoj teg rau peb niag txiv ntxawm Kub ces peb txiv ntxawm Kub nkag plho hauv tsev os. Ces yawg hluas ntawd cia li nam ntiag pem peb qaum chaw pw los ces los sawv kiag nram peb qab qhov cub ua nram peb cov niag, peb lub niag tsuav ntxaij uas qha nqaij npua teb ntawd ntag los sawv nrad ntag. Sawv nrad ces tsis hais lus li lauj, kuv txiv peb los tsis hais lus li thiab. Peb cov hluas peb peb tug hluas peb zaum hauv tsev pheej suab no, kuv txiv tawm los nraum no, kuv txiv tawm los zaum sab nraum no lawm. Kuv txiv yoj yoj tes peb niag txiv ntxawm Kub nkag rau hauv tsev ces peb txiv ntxawm Kub thaum ntawd kuv thiab ob niag npawg peb ntsia mas txiv ntxawm Kub los npaj npaj phom ntag na. Npaj npaj phom muab zoo nkaus li yog muab cov niag mos txwv nyiaj thiab mos txwv tooj tso rau hauv phom ho xuab ib lub niag qe ciab tso rau hauv. ntim ib qho nyuag av thiab muab ob peb lub nyuag txhuv tso rau hauv ntag. Ces peb txiv ntxawm Kub zaum hauv tsev ntag. Ces npaj npaj phom ntag na, ces peb yawg hluas ces peb ces tsis paub dab tsi li ne, peb tsis tau ntsib tsum ib zaug li ntawd ces tsis paub li, peb cov hluas ruam ruam xwb. Ces kuv txiv txawm hais rau niag hluas Hmoob ntawd tias, Tub, koj tuaj dab tsi, tuaj yos hav zoov los? Ub, tuaj yos hav zoov no. Tua phom pem roob pem puas yog koj? Yog kuv los mas. Koj tuaj dab tsi? Tua npua teb noj txiv qhib na ha no, cas hais li ntawd thiab lauj. Tua puas tau? Ub, tua tsis tau li. Hlob, tua tsis tau tsiaj li, tshaib plab heev li, puas kam koj ib qho nqaij ntawd kuv noj? Tau tes rau peb cov niag nqaij npua teb uas nyob ntawm tsuav ntxaij ntawd ntag. Kuv txiv tias, Noj los noj mas, tab sis peb tshuav ib qho, peb noj tag tshuav ib qho nyob hauv tog rab xyoob hauv saib koj puas noj, yog noj no ces muab los rau koj noj. Ces thaum ntawd mas kuv txiv hais li tiam sis peb twb tsis tau noj tshais ne, nyuam qhuav muab cov niag nqaij npua teb hauv tsaws xwb ne, tsaws los xwb ces noj mas no ces muab cev, kuv txiv txhob txwm kuv txiv yeej paub tias tus ntawd mas tsis yog neeg na. Kuv txiv cev lub niag raj nqaij npua ua hau tau ib nyuag raj nqaij npua ntawd rau ces yawg tsis noj, yawg ntsia ntsia hnia hnia ces yawg muab laub pov tseg. Ub, cov no kuv tsis noj, kuv noj cov ntawd ces tau tes rau peb cov niag ntawm tsuav ntxaij uas liab ploog ntawd ntag na. Ces kuv txiv, Ub, cov ko tsis tau siav hluas, tsis tau siav lawm, kuv noj cov no xwb no ces kuv txiv tsis kam li ntag. Kuv txiv tias, Ub, cov ko tsis siav, tsis siav, yog yuav noj los tos peb mam ua dua, koj muab raj ko nchuav tas lawm. Ces kuv txiv nrog niag yawm phim nyuj vais ntawd tham tham ib pliag ces peb ntsia mas yawg thau ib tug niag poj yeeb nkab hauv yawg lub niag duav siv coj los haus. Twb tsis pom yawg zes ntais, tsis pom yawg muab zes ntawm peb qhov cub thaum yawg thau hauv los cia coj los npuav ces nqus nqus ib pliag ces cia li liab pluj pliv pluj pliv pluj pliv ces cia li ncho ncho pa lawm thiab no tiag. Tiam sis niag poj yeeb nkab ntawd mas ntshe yog niag nplaig ntag na. Peb yeej ntsia ntsoov ntag, nws thau niag poj yeeb nkab los haus yeej tsis pom hlawv ntawm qhov cub, yeej tsis pom muab ntais txhuam li. Coj los npuav npuav ib pliag ua cas cia li liab pluj pliv pluj pliv ces cia li ncho ncho pa ces cas tso pa ncho pa lug thiab nqus nrov txeg thiab no na. Ces kuv txiv ntsia kiag xwb ces kuv txiv yeej paub tias, Ub, xeeb ceem neeg xeeb ceem dab zoo li cas, neeg koj ntsia tus xim xoo koj yeej paub, dab tus xim xoo koj yeej paub ces kuv txiv yoj yoj teg rau peb txiv ntxawm Kub ntag. Kuv txiv hais lus rau peb txiv ntxawm Kub tias, Qhuab los mas, qhuab los mas no ces peb txiv ntxawm Kub tuaj hauv tsev maj mam cev rab niag phom Hmoob ntawd rau ntawm cov niag nplooj kuj yem uas peb muab thaiv tsev pheej suab ntawd ces poob rau niag tub hluas ntawd tav ua nws yawg zaum ntua ces huab cheej ruag ntawm qab ntug cub ua nws txim taws ya liab vog ko taw, yawg huab cheej ces yawg ko taw los mus nplawm qhov cub mas ua nws tsis paub hais lus, xa txim taws ya liab vog ko taw los mus nplawm tau ib niag ntiv yaj uas txheem niag tsuav ntxaij ntawd mas teb ua nws peb cov niag nqaij npua mas ya tsig nqug li thaum ntawd. Ces cia li sawv tsees ces ceev li ceev xwb, peb yeej ntsia tsis ceeb tsis pom tsis tseeb li, ceev npaum nkaus li cov poj qaib qus puag qe koj mus phoom es sawv tsees hauv ze es ya plawg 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 lawm xwb. Dub nciab plawg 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 tuaj cua ntxiag rau puag nram kwj ha ces ri ri ruag ruag plig plig plawg plawg ces ua ib awg ib awg ib awg ib awg ib awg nrad ces ib pliag ces ntev loo ntshe muaj li 20 tawm nas this lauj. Ces cia li ua hnov cia li peb cia li hnov ua no nram kwj ha tuaj ces ua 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 ces ntsiag ces kuv txiv tias, Cov hluas, noj mov tsuag tsuag, noj mov. Ces peb cia li puab mov qhuav ntawm tes ces noj mov tsuag tsuag ces muab kawm qhov muag, peb lub niag kawm tawb qhov muag ntawd ntim nqaij tsuag tsuag puv nkaus ces kuv txiv peb dhia vij voog los mus ces peb txoj niag kev los los rau nram qhov uas niag phim nyuj vais ntawd dhia los nram no thiab lauj. Peb los txog ntua nram no kuv txiv ua ntej loo ntag, los txog ntua nram no ces tuag teb tug liab npog muag zoo nkaus tus nag hmo uas poob saum ntoo los rau ntawm peb ntug cub thiab ntag no na. Zoo nkaus tus ntawd tsis txawv li ntag. Teb tug liab npog muag tuag tib tug kwb rwg ntxis. Kuv txiv muab niag pas taum muab ntxeev, hnyuv tshau tag li ntag, tav ntuag tag tawm plaws nraum nrab qaum hnyuv tshau lug. Tuag tib tug nplaig ntev tsis ntev li tus liab npog muag ntawd. Zoo nkaus cov niag nplaig nab ntag, lub niag ntsis nplaig liab ploog, niag nplaig ntshe luaj nkaus ntiv tes xoo ntag. Tib co kaus daj rhuv kaus dhos daws tus liab npog muag ntawd mas loj loj na, loj dua cov liab npog muag ib txwm nyob hav zoov koj tua na. Tus liab npog muag ntawd mas ntshe yeej yuav uas nim no luaj nkaus cov thav aub es loj loj ib ntag os. Ces tib tug niag taub hau pam thawj laws zoo nkaus niag taub hau tsau, tib niag nplaig ntev ntev ntsis nplaig liab ploog npuav rawv niag nplaig tuag tib tug niag kwb rwg ntxis muab ntxeev xyuas hnyuv tshau lug, tib tug niag tes taw ntev ntev hauv siab liab ploog li hooj twm. Kuv txiv cov hluas peb mus tsev tam sim no xwb tsis hais dab tsi li tsis kov li na. Ua ntej no xwb ces peb peb yawg hluas peb tsis tau luag peb ntshai dhau. Peb txiv ntxawm kuj ua ntej ntxiag ho peb peb yawg hluas tuaj nruab nrab kuv txiv lawv qab liag ces peb cia li phoom los ces xa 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 thaum peb mus mas mus ib hnub hnub ua ncua ntuv mam li mus muab tau chaw pw, thaum peb los dhia li dhia xwb ces tav su dua thaj tsam 2 moos xwb peb twb los txog pem nram qab zog nram peb zos Hav Tais lawm, qab zog Hav Tais nram niag dej loj. Ces peb los txog rau puag pem zos ces mam los sib faib nqaij npua teb pem zos ntshai tsis ntshai li. Mam los faib nqaij npua teb pem zos ces peb peb tug hluas mas poob plig tag. Kuv txiv thiab cov laus lawv tseem tau muab ib niag nyuam nyuj coj los hu peb peb niag hluas plig, hu peb sawv daws plig ces mas tham ces dhau ib tug dhau ib tug ces sawv daws mam paub ces o, pab txiv tub no mus yos hav zoov raug dab phim nyuj vais hem thiab dab phim nyuj vais los muab pab yawg xyuas no ces peb mas ntshai tsis ntshai li. Txij zaum ntawd los mus ces peb lub zos Hav Tais ntawd tias caiv kiag na, caiv kiag sab taw roob tim lub roob nyuj tid tsis muaj neeg kam mus yos hav zoov li ntag. Ho cov daum cov pub thawj nyob sab roob ntawm peb qaum zos sab nraud los yeej tsis mus li, ho peb cov Hmoob los yeej tsis mus tim lub roob nyuj tid ib zaug ntxiv rau kuam los mus txog rau lub sij hawm uas teb chaws tawg es sawv daws khiav ces peb kuj khiav, cov laus kuj coj peb hla dej Nab Khoom los mus rau sab Thaib ces los mus txog sab Thaib ces thaum uas sawv daws khiav khiav mus Mes Kas ces kuv ob tug tij laug, ob tug niam tij thiab kuv ob tug muam ces lawv mus Mes Kas tag ces tshuav kuv txiv thiab tshuav kuv niam thiab tshuav kuv thiab ib tug kwv yau, tshuav peb plaub leeg ces kuv txiv tsis kam peb mus ces peb thiaj tsis tau mus ces peb thiaj li nyob Thaib txog niaj hnub no na. Es yog li ntawd tsoom mloog sawv daws, tus txiv ntxawm Vam Lwm los yog tus txiv hlob Vam Lwm zaj kev tshwm sim ntawm no ces kuv muab tham los mus xaus li no xwb.